lidanan di buwenyo. Ode karano iyo irama de lala moyo ndak babaco. Tetapi lain ande sumangai begitu nani yo nande nyojo. Alala kini ode kaba. Iyo ne pulo kaelo nyo. Ajo irama nande nyominan kaditamba nande nyoju. Iyo tuku nala jo tambah paragi nande kalai perai sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hangat dari Rangkam Puang. Jangan lupa klik tombol subscribe Puang, karena subscribe itu gratis Puang. Dan nikmati video-video terbaik dari Rangkam Puang Channel, channelnya Urang Minang. Oke Puang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari betenang kita membaconyo. Irama minang ikode buninyo. Singo barantai lapandai pulo. Lapandai nyogana sarupo nande inyo. Galo cahayo
sekian adanya saja. Sekian dahulu dari kami lana berdua. Dari situ berentah Ayolah sanalah karangananku. sebagai sambungan lenan putih ladanya jago. Ayo putuilah basambuanlah di muka lana basamu. Mari dikandakan lakadun sana adanya kita. Eka bintang harapan ni orang barilah banamu. Kepada iyo muaro. Ayo dekanalah jadi juo. Iyo dekadun sana sampai depan lepas sobat. Eka tunas remaja iyo dekanalah jadi juo. Janganlah tolan sampai kabala duto-duto. Ayo orang lana panduto. Potong-potong layani tanah. Ande kalua dekana bana dekira mai ada sudah.